ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wapempha alimi ku Kasungu kukonzekera bwino nyengo ya ulimi wa fodya pamene boma likulimbikitsa makampani kugula fodya wakuno ku Malawi. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa chimanga ku mabanja oposa 46,000 omwe akhudzidwa ndi njala m'madera akumidzi ku Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza masewero ake a mu mpikisano wa AFCON pogonjetsa Burkina Faso ndi zigoli 3 kwa 2. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha anthu a mboma la Kasungu kuti akonzekere bwino ulimi wawo wa fodya ponena kuti boma lake lachilimika kupeza ogula fodya ochuluka ku auction kuti mitengo yogulira fodya ikhalebe yabwino ku auctioniko. Dr. Chakwera amalankhula pa misonkhano yoyimayima mboma la Kasungu. Mtsogoleri wa dziko la Malawiyu walimbikitsanso anthu kuti akalembetse mkaundula wa chisankho ndi kudzaponya voti kuti zotere zipitirire mdziko muno. Eunice Ziovu akufotokoza zambiri. Pomwe akupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana mboma la Kasungu, komwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakalimbikitsa anthu kuti akalembetse mukaundula wa chisankho yemwe akuchitika mu gawo lachiwiri. Polankhula kwa anthu omwe anasonkhana m'madera osiyanasiyana boma la Kasungu, President Chakwera anati ndi okondwa kuti anthu boma la Kasungu ayambapo kale kukonzekera minda yawo popanga nazale za fodya. Pamenepa Dr. Chakwera anati ngakhale kuti alimi mbomali ndi maboma ena anapeza ndalama zochuluka ndi ulimi wa fodya chaka chathachi, alimi ena ali ndi njala kamba kang'amba yomwe inagwa chaka chatha mdziko muno. Tikamalankhula zakuti ku Malawi kuno tifuna tikhale dziko lodzidalira, siziteka ngati ife midzimu sitili lodzidalira, ngati ife pa nyumba pathu sitili lodzidalira. Cholinga nchakuti inu mukhale nchakudya chokwanira, mukhale ni chuma chokwanira. Kuno kulima timatumba tiwiri sitikwana yayi, chifukwa minda ni ikuluikulu. Nchifukwa chake mapulani ngoti anthu athandizike mbalevulo yosiyanasiyana, koma anthufe tijugwira ntchito mogwirizana. Ngakhale nkhani ya mtukula pakomo, ngakhale nkhani yowerengera kuti kodi fetereza ndani amene akhoza kuwombola, nkhani yakuti kodi chakudya chiangalandire ndani. Ndiye ndauza nduna zonse kuti muzichita ntchito zanu molumikizana, asamankhala amodzimodzi amene athandizika pa nthawi yake koma wena ziwapezenso. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsindika kuti pambali pa zipangizo zotsika mtengo za ulimi, boma lake likuperekanso ngongole za NIF kwa alimi kuti akhoza kukulitsira ulimi wawo ndi cholinga chokuti akweze miyoyo yawo. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu walimbikitsa anthu mboma la Kasungu kuti akalembetse mukaundula wa chisankho kuti adzakwanitse kusankha atsogoleri akumtima kwawo. Tsono tisakhutire ndikuti talembetsa 5 pa 10, koma tikalembetse 10 pa 10 mane. Tikalembetse 10 pa 10 kuti chaka chamawa tikakhale ndi mwayi ufulu wokaponya voti, usankha kansala wathu, usankha MP wathu, usankha president wathu wakumtima, chifukwa ufulu umeneyo palibe amene angatilande. Koma mukhoza kudzilanda ngati munyalanyaza osakalembetsa. Tulembetseratu panopa kuti mdzavote chaka chamawa. Ndiye msanyalanyaze. Ngati zina sizidakuyendereni sichifukwa. Tifuna inuyo muthandizike. Ndipo mfumu yayikulu Simlemba ya mboma la Kasungu inathokoza Dr. Chakwera kamba kokhala ndi nthawi yokayenda ku madera omwe ngovuta kufika ngati ku dera lake. Iwo anatsimikizira mtsogoleri wa dziko linoyu kuti anthu akulembetsa mukaundula wa chisankho. Ndipo nawo asinyo chief wimbe aku Kasungu anati msewu wa ku dera lawo ndi oyipa kwambiri, ndipo maboma osiyanasiyana mbuyomu akhala akulonjeza kuti aukonza koma sanaukonze mpaka lero. Ndipo anapempha boma la Dr. Lazarus Chakwera
kuti likonze msewuwu pota kuti kumachokera zolima zambiri zomwe zimadyetsa dziko la Malawi. Ndipo pa ulendo wake woyimayima m'boma la Kasungu, Dr. Chakwera anayima pa sitolo za Gogode, Simlemba, Chamama, Wimbe, Chilowa Matambe komanso mkatikati mwa tauni ya Kasungu pa Chipiku Square. Ndina Eunice Chopu kuchokera ku Kasungu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero akhala nawo pamwambo otsekulira msonkhano wa chinamba 52 wa Global Fund omwe ukachitikire ku Bingu International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi chikalata chochoka kwa mlembi wa ofesi ya President ndi nduna za boma, Dr. Chakwera afika ku malowo 1 koloko masana ano. Pakadali pano zonse zokonzekera msonkhano wa akuluakulu a Global Fund zatha ndipo pali chiyembekezo choti nthumwi zoposa 300 zichita nawo msonkhanowu omwe mwa zina uwunike zina zomwe dziko la Malawi ndi maiko ena akwanitsa kuchita potukula ntchito za umoyo. Malinga ndi malipoti kudzera ku thandizo la Global Fund, dziko la Malawi lakwanitsa kuchepetsa imfa za matenda a chifuwa chachikulu cha TB komanso imfa za matenda a AIDS. Zambiri mu lipoti la Trust Office komanso Isaac Jali. Ubale wa pakati pa dziko la Malawi komanso bungwe lothandiza pa ntchito za umoyo la Global Fund udayamba mzaka za 2003 ndipo tsopano papita zaka zoposa 20 ubale ulipo. Ndipo kudzera ku ubale umenewu dziko la Malawi lalandira thandizo la ndalama za nkhaninkhani zomwenso zathandizira kuti dziko la Malawi lithe kulimbana ndi matenda osiyanasiyana. Chifukwa choti dziko la Malawi likukwanitsa kulimbana ndi matenda osiyanasiyana, akuluakulu a Global Fund adabwera mdziko muno mwezi wa Okutobala chaka chino kudzaona momwe dziko lino likuchitira. Ndipo atayendera ntchito zosiyanasiyana zimene zikugwirika ndi thandizo lochoka ku Global Fund, mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Max Muller anati ndi okhutira kwambiri ndi momwe dziko la Malawi likuchitira polimbana ndi matenda osiyanasiyana. Ndipo wachiwiri kwa mkulu amene amayendetsa ntchito za Global Fund kuno ku Malawi, Aroda Banda, akuti bungwe lawo lipitiriza kugwira ntchito zosiyanasiyana za umoyo ndi boma la Malawi. Ndipo umboni wa zimenezi ndi kusayenderana pangano pakati pa bungwe la Global Fund komanso boma la Malawi pamwambo umene adatsogolera president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Palibe nthawi imene chithandizo chawo chinatisiya ife ngati dziko la Malawi. Pakali pano mu Julayimu talandira thandizo lomwe lititengere mpaka na 2027. Mwina ndiona ngati mmatsata zochitika mu August momwe pa 27 August even His Excellency anachita launch formally thandizo lomwe tikulandira panopa. Pamene president wa dziko lino akukatsekulira msonkhano wa masiku 4 wa akuluakulu a bungwe la Global Fund mu mzinda wa Lilongwe, dziko la Malawi akuti zinthu zikuyenda bwino makamaka pa nkhani yolimbana ndi matenda monga TB, HIV ndi AIDS komanso malungo. Malipoti akuti pofika pano kachirombo ka HIV kamene kamayambitsa matenda a AIDS akuti sikakufala kwenikweni komanso imfa za anthu amene akhala kumwalira kuchoka ku matenda a AIDS zachepa kwambiri chifukwa cha ntchito ya mankhwala otalikitsa moyo a ARV. Posachedwapa a Global Fund omwewa akhazikitsa ntchito ina yothandiza dziko la Malawi kuchepetsa kufala kwa matenda a malungo pofika mchaka cha 2030. Kuonjezera pamenepo, bungwe la Global Fund amaliyamikanso kamba kugula makina 210 othandiza kuyeza matenda osiyanasiyana mwansanga kusiyana ndi kugwiritsa ntchito ma microscope. Ntchito ina imene a Global Fund athandizirapo ndiyochepetsa kufala kwa matenda achifuwa chachikulu cha TB makamaka kuchoka dziko lina kufika dziko lina. Ndipo ntchito imeneyi akuyigwira pogwiritsa ntchito galimoto zomwe zili ndi makina oyeza matenda a TB ndipo amazitumiza m'malire a dziko lino ndi maiko ena monga Zambia. Monga momwe akufotokozera a Leviticus Daniel omwe akutsogolera pa ntchito yoyeza anthu matenda a TB pakati pa maiko a Malawi ndi Zambia. Mobile Diagnostic Unit yoyeza TB iyi ili gulu la mbali zofufuza chifuwa cha TB imene imachedwa active case finding. Munthu akabwera yekha ku chipatala imakhala passive. So ife na amene timayenda kusaka ma cases a TB cholinga choti tichepetse chifuwa chachikulu cha TB. So ndi support ya Global Fund ma mobile van awa anayikidwa m'maboda. Mchinji mobile van inamba kugwira ntchito mu September 2023. So pamene timafika September 2024 uno umene ndi mwezi watha tinali oti tapanga screen anthu okwanira 17,050. Mwanthu amenewa 17,050
anthu 2042 anali ndi zizindikiro za chifuwa chachikulu cha TB. Kuyambira mchaka cha 2003 bungwe la Global Fund lapereka ku dziko la Malawi ndalama zoposa $2 billion zothandiza kuthana ndi mavuto osiyanasiyana a zaumoyo, ndipo panopa pali chiyembekezo choti msonkhano umene atsegulire President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera uthandizira kupereka njira zina zatsopano pofuna kulimbana ndi matenda osiyanasiyana, komanso uthandizira kuti bungwe la Global Fund lipitilirebe kuthandiza dziko la Malawi pa ntchito za umoyo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera apempha adindo osiyanasiyana kuti achilimike pa ntchito yofalitsa uthenga wokhudza chifuwa chachikulu kuti dziko lino lithane ndi mchitidwe osalana omwe okusokoneza ntchito yolimbana ndi nthendayi. Madam Chakwera anena izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pa mfwisiro omwe anakonzera akuluakulu a bungwe la Global Fund komanso anthu omwe anachira chifuwa chachikulu. Beatrice Mwabe ali ndi zambiri. Dziko la Malawi ati ndi limodzi mwa mayiko ochepa muno mu Africa omwe akuchita bwino kwambiri pa ntchito yolimbana ndi chifuwa chachikulu. Malipoti ati dziko lino lachepetsa kwambiri chiwerengero cha anthu omwe akutenga komanso kumwalira ndi nthendayi. Ngakhale izi zili chomwechi, kusala anthu omwe amadwala nthendayi akuti zikusokoneza ntchito yolimbana ndi chifuwa chachikuluchi. Mawu ake pa mfwisulo omwe anakonzera akuluakulu a Global Fund komanso anthu omwe anachira ku nthendayi, Madam Chakwera ati Amalawi ambiri amakhala madera akumudzi. Iyo aonjezera kuti pafupifupi theka la anthu omwe amakhala ndi nthendayi samapezeka, choncho mpofunika kuti uthenga wa nthendayi ufikire anthu ambiri kuti ntchito yolimbana ndi nthendayi ikhale yopambana. Iwo ayamikira Global Fund pa thandizo lomwe likupereka mdziko muno ndipo apempha anthu kuti achitepo kanthu pofalitsa uthengawu. Amara Kumbweza Banda ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Paradiso TB Patients Trust. Masomphenya amene wakuti akwanire, ife tena kugwira ntchito mochilimika kupereka uthenga. Chinsinsi cha matenda a TB kuti tithane nawo ndi kupereka uthenga. Pamene munthu amvetsetsa zizindikiro za TB ndi kuti anyamuke mofulumira kupita kuchipatala kuona kuti ngati ali ndi matenda awo kapena ayi, ndiye chinsinsi chake. Komanso ife amene tinamwa mankhwala mwa ndondomeko nkuchira tikuyenera kumaperekera umboni ndi kumankhula ndi anthu kuwapatsa zitsanzo zabwino kuti ife tinadutsa mmene momo pano patili bwino. Ndi njira yokhayo imene ingatipangitse ife kuti nthenda imene tithane nayo. Mmodzi mwa akuluakulu ku Global Fund a Rosaline Elizabeth Marauta ati kusalana ndi vuto lalikulu ndipo mpofunika kuti mayiko achilimike pothana ndi vutoli, poti ati nzofunika pothana ndi nthenda yachifuwa chachikulu cha TB. Ndipo mkulu wa TB Partnership Switzerland Alusika Ditius ati ngakhale dziko lino likuchita bwino kwambiri, mpofunika kuti atsogoleri adzikhala ndi chidwi pa mavuto a zaumoyo omwe akukhudza anthu awo m'malo modikira abwenzi a mayiko ena. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la USAID a Julie Wallace ati bungweli lipereka makina apamwamba kwambiri oyezera nthendayi omwe amawatcha Gene Expert okwana 20,000 kuti athandize pa ntchito yoyeza nthendayi mdziko muno. Chifuwa chachikulu cha TB ndi nthenda yopatsirana yomwe ndiyopsa kwambiri ndipo imapha anthu ochuluka pa dziko lapansi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa chimanga ku mabanja okhudzidwa ndi njala m'madera akumidzi m'boma la Blantyre. Bwana mkubwa wa bomali a Alex Mdoko wati ntchitoyi ipindulira mabanja 46,000 ndipo ayigwira kwa miyezi isanu ndi umodzi. Blessings Chereuka ali ndi zambiri mu ripoti ili. Dziko la Malawi monga mayiko ena ambiri likukhudzidwa ndi njala yomwe yadza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Pa ichi boma lakhala likukhazikitsa njira zosiyanasiyana zothandizira anthu ovutikitsitsa. Imodzi mwa njirazi ndi ntchito yogawa chimanga kwa mabanja ovutika, ndipo anthu okhala ku midzi yozungulira boma la Blantyre oposa 46,000 akuyembekezeka kupindula. A Alex Mdoko ndi bwana mkubwa wa Blantyre. Ndi mwezi wa Oktoba anthu anayamba kulandira ndalama anthu 46,000 mafamily amenewo mmene tingati family ndilima makhala anthu 4 kapena 5 household ndikuti amalandira kashi 70,000 kwacha mwezi wa Oktoba yodi akagule chakudya ndi amene aja analandira mwezi wa Oktoba. Mwezi wa Novemba uno tikufikirano anthu ndi chakudya chimanga, matumba achimanga. Ndi pa mafamily amenewo 46,000 alandira chakudya chokwanira aliyese bag
makilogalamu 50 mwezi uno akulandira tayamba kale kozafika dzulo ndeti mabanja kudutsa 22,000 amene atalandira chimanga chawo koma tipoweza tikanaperekabe tikwanitsa namba la 46,000 eyo ukamatha mwezi umenewo kuti mwezi wa Novemba aliyense chakudya chake amene analembedwa. Gogo Femia Malikebu ndi mmodzi mwa anthu amene apindula ndi ntchitoyi. Zimakhala m'muzi mwa Makwale agulupu athu anchere koma inu tikusangalala kupemphera usiku ndi usana kuti kapena mwina mwake ngati tikumagwira makasu chifukwa choti kuti boma likutithandiza natipesa ma 70 lero atipasa thumba la chimanga ndithudi. Sabata yatha boma linakhazikitsanso ntchito yonga yomweyi mtawuni ya Zomba yomwe ifikire mawanja 8,000. Blessings Chileuka, MBC Blantyre. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Chakwera wapempha alimi ku Kasungu kukonzekera bwino nyengo ya ulimi wa fodya pamene boma likulimbikitsa makampani kugula fodya wa kuno ku Malawi. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa chimanga ku mawanja oposa 46,000 omwe akhudzidwa ndi njala m'madera akumidzi ku Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza masewero ake a mu mpikisano wa AFCON pogonjetsa Burkina Faso ndi zigoli 3 kwa 2. Nkhani zathu zikupitirira. Anthu omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno ati kulephera kwa mlembi wamkulu wakale wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati pa chisankho cha utsogoleri wa chipanichi ndi chitsimikizo choti atsogoleri akalewo ndi wotsatira chipanichi samayendera limodzi. Mmodzi mwa anthuwa achimwemwe tsitsi wati kusankhidwa kwa Dr. Dalitso Kabambe pa msonkhano waukulu wa chipanichi omwe umachitikira ku Mzuzu likhale phunziro kwa atsogoleri andale omwe atenga mipando kuti azichita zofuna zawo. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. Anthu analibe kwenikweni chikhulupiriro mwa anthu amene alepherawa poyerekeza ndi Dalitso Kabambe ngakhale kuti angolowa kumene chipanichi. Mwina zimenezi zikutionetsa chithunzithunzi chonena kuti anthu akakhala atsogoleri ndipo akamagwira ntchito zawo aziona kuti kodi akuziyendetsa motani makamaka mogwirizana ndi maganizo komanso zokhumba anthu omwe ndi mamembala a chipanicho. Chifukwa nthawi zina zimatheka kuti mwina zimene munthu akuchita zikupangitsa kuti ena ade naye kukhosi kapena kuti aone kuti alibe kuthekera kokhala mtsogoleri. Kotero kuti anthu amakhala ngati kuti akungodikira pomwe mwayi ungadzapezeke pa msonkhano waukulu ngati umenewu kuti munthu uja adzamuchotse pa udindo umenewo ndi kuyikapo munthu wina. Komabe kumbali ya Kaliati titha kutero kuti iwowa mayi Kaliati anali mlembi wamkulu osati mtsogoleri wa chipani ndipo anapikisana nawo pa udindo wa mtsogoleri wa chipani. Mwina nkutheka kuti anthu salokonzeka kuti iwowa akhale mtsogoleri wa chipani. Komabe mwina akanakhala kuti amafuna kupitiriza udindo wawo wa umulembe wamkulu mwina akanapezeka kuti anthu awakhulupirira kuti apitirize ndi udindo umenewu. Nawo Atiane Nyirenda omwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ati izi zipereke phunziro kwa onse amene ali mu ndale kupanga kafukufuku woyenera pamomwe ayenera kutsogolera chipani. Naona zinthu mwa neutral anangika masamu awo pamene paja ndikuona kuti candidate amene iwowo osati ife tonse akuganiza kuti angasogoleri zomwe iwo amumva osati zomwe ife tayankhula kutoka kunja kuno ndi Kabambe osati Kaliati. Kusonyeza kuti chipanichi chikuonetsa sogolo la dziko loti tichoke ku ndale za mtundu, ndale zoti awa ndi eni chipani, koma ndale zoti kodi munthu yabwereza chani. Pakadali pano katswiri pa nkhani za ufulu wa anthu aundulemu akasungula ati pali ntchito yayikulu pa nkhani zolimbikitsa amayi pa nkhani za ndale mdziko muno. Amwe akasungula amathirirapo ndemanga pa kusasankhidwa kwa amene anali mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati omwe agonja kwa Dr. Dalitso Kabambe.
pali zambiri zimene zapangitsa kuti mwina anthu asasankhidwe maikali ake, koma pali zinthu ziwiri zimene ndaziona kwambiri kuti mwina maikali ake analibe mfundo zenizeni zimene zinakakopa madelegates ovotawo kuti avotere. Ndipo nthawi zambiri amakamba mwina zomanyoza anthu ena zomakhala ngati iwo amadziwa kwambiri ndale akhala nthawi yayitali. So izi mwina sizinakope anthu amene amafuna avotere, chifukwa anthu alira amafuna kuti avote mtsogoleri amene angabweresere chikhulupiriro kuti UTM ipite patsogolo. Tikuona ndithu maikali ati ndi zimayi, koma azimayinso sanamvotere mzimayi nzawo. So izizo zikusonyeza kuti azimayi sali ndi chikhulupirironso mwa azimayi anzawo. Azimayi akukhulupirira kuti pofunikira kuti atsogoleredwe ndi amuna. Ichi chinthu chobwereranso mbuyo makamaka programu yolimbikitsa azimayi kuti atenge nawo mbali pa utsogoleri komanso mu ndale za dziko lathu la Malawi. Dr. Kabambe atenga udindo umene ndi waukulu kwambiri. Ena akhoza kukhala ndi mafunso ambirimbiri kuti mfundo za Saulo zipitirabe kapena Kabambe abweretsa ndondomeko zawo. Ndithu Kabambe ali ntchito yaikulu yoatsimikizira mamembers a UTM, chifukwa aliyense akudziwa kuti Kabambe anachokera ku DPP. So anthuso ena apase chikhulupiriro kuti iwowo akutsogolera chipani cha UTM, ndipo apitiriza ndithu mfundo zothandiza kuti UTM ipite patsogolo. Chipani cha Umodzi chapempha zipani zotsutsa kuti zikhale patsogolo polimbikitsa mtendere m'malo modzudzula bungwe la chisankho la MEC pa zinthu zomwe aphungu a Nyumba ya Malamulo anavomereza. Mtsogoleri wa Umodzi a Thomas Kaumba ndiwo anena izi mu chikalata chomwe atulutsa. Iwo ati ndikoyenera kuti zipani zonse zigwirane manja poonetsetsa kuti chisankho cha chaka chamawa chidzayende bwino m'malo mokolezera mikangano. Akaumba akufotokoza. Ya nkhani ndionena kuti ife tatusa chikalatachi chifukwa tikuona kuti m'Malawi muno mukuchitika zinthu zopanda pake, makamaka opposition akunena kuti Mtiramanja akufuna kuti abere Masako kugwisa ntchito machine. Nkhani ndionena kuti anatiyitanisa Mtiramanja, timu yonse ya MEC tinakakumana ku Crossroads, anatifotokozera za machine. Ndikunena kuti pano potofuna kugwisa ntchito machine malingana kuti kunja kuli technology tonse tinagwirizana, panaibe amene anafunsa makomiti onse tinapereka tinagwirizana kuti akhoza kugwisa ntchito machine. Komano chimene chikudabwisa chakuti omwe wa anthu omwe aja akunyamuka saubwera poyera pana kunena kuti ndani Mtiramanja akufuna kuti abere Masako kugwisa ntchito machine. Imayesa machine omwe ndi amene tinakagwirizana ku Crossroads kunena kuti titagwisa ntchito choyamba ndi chimene. Chachiwiri akukamba zoti Mtiramanja atulipasa udindo chifukwa chakuti iwowo akuoneka kuti ali connected ku MCP. Ndiye funso langa ndira kuti nanga Jane Asa nimaisa Yesu anali connected ku DPP, uyo arufandika nimaisa Neso wa DPP alinda kunja, nimaisa anali DPP ndiye iwo anali connected ku DPP, koma achakwera achilima tonse ya opposition sitinapake phokoso linali lonse. Tinaziwa kuti sikuti munthu akakhala mchipani chikhale chifukwa kuti asamagwire ntchito. So ifeso ufuna tiawuze kunena kuti nkhani zimene kunena pa opposition ndi zopanda pake ndipo zopanda ntchito ina iliyonse. Nanga ndi chifukwa chani amanena kuti phase 2 isapitirire, amfotokoza okha akuthawa okha akuzemba aukalembesa sojani malo motiwa akananga kukhala osalembesa auze so masapota kuti asalembesa. Ndife tikuona ngati izi tikutayisana nthawi, tikuyenda kuti Malawi zipite chisogolo tisamangozungulira malo amosi. Mmodzi wa anthu odziwika bwino pa nkhani zowulutsa mawu mdziko muno a Joshua Kambwiri ayikidwa m'manda dzulo ku Domasi m'boma la Zomba. Akambwiri anamwalira loweruka mu mzinda wa Blantyre atadwala kanthawi kochepa. Zambiri mu ripoti ili. A Joshua Kambwiri amadziwika ndi mawu awo achikoka akamawerenga nkhani pa wairesi. Anthu ambiri okonda kumvera wairesi dziko muno amawakumbukira kwambiri ndi pologalamu yomwe akabweretsa pa MBC Radio 1 yotchedwa Sunday Morning Show. Kamba kakulimbikira kwawo pa ntchito, Akambwiri anakwezedwa udindo kuchoka pa owerenga nkhani kufika pa mkulu woona za mapulogalamu pa wairesi ya MBC asanapume pa ntchito yawo. Anthu ambiri ati Akambwiri anali munthu wachikondi komanso okonda kucheza ndi anthu. Poyankhula pa mwambo woyika m'manda thupi la malemuwa ku Zomba, mmodzi mwa abale awo a Toben Kambwiri anati adzawakumbukira Joshua Kambwiri ngati munthu wokonda banja komanso abale ake.
Atoben analimbikitsa anthu pamwambowu kuti atengere khalidwe labwino la malimuwa. Tisakumbukira kuti anali munthu wachikondi, anali munthu osamalira munthu wina aliyense, amakonda banja lawo, amakonda azibale awo, amafuna kuti zinthu zikhale zabwino nthawi zonse. Anali munthu wa serious chifukwa anali uziwa kusamalira banja lawo komanso kusamalira abale awo. Amankoka munthu wina aliyense kuti apite pasogolo, kandi mwana wawo, kandi azing'ono wawo, kandi family yawo. He made sure kuti akhale ndi direction yoti akhale ndi tsogolo, akwanise kuziyimira pa yekha. Ndi anali munthu wachikondi kwambiri. Kupatula kukhala katswiri owulutsa mawu, Akambwiri analinso mphunzitsi ku sukulu ya sekondari ya HHI. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames dzulo yamaliza masewero ake a mpikisano wa AFCON itadzidzimutsa Burkina Faso poyika nthande zigoli zitatu kwa adu. Masewerowa anachitikira pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Norbert Jameson ali ndi zambiri mu ripoti ili. Aka ndikoyamba kuti timu ya Flames igonjetse Burkina Faso, matimuwa atakumana kasanu ndi katatu, pamene Burkina Faso yapambana kasanu komanso kulepherana kawiri. Gabadinho Muhango anadzidzimutsa Burkina Faso atagoletsa chigoli choyamba pa mphindi 28 kuti Malawi itsogole ndi chigoli chimodzi popumulira. Mchigawo chachiwiri, Richard Mbulu anamwetsa chigoli chachiwiri cha Malawi pa mphindi 57 atasumbira mpira omwe unachokera kwa Lloyd Aaron. Kenako Aaron anabwera ndi chigoli chachitatu cha Malawi pa mphindi 62 kutsimikiza kuti Flames yakang'anthadi Burkina Faso kwa nthawi yoyamba. Aka ndikoyamba kuti timu ya Malawi ipambane m'masewero odzigulira malo ku mpikisano wa AFCON wa chaka chamawa. Timu iyi itagonja masewero anayi ndi kulepherana amodzi. Kupambanaku kwabwera pansi pa mphunzitsi wongogwirizira Kalisto Pasua, yemwe sabata yatha anatsogolera timu iyi kufananitsa mphamvu ndi Burundi posagoletsana chigoli chilichonse. Pasua anapatsidwa ntchitoyi timu iyi itatsala ndi masewero awiri ongokwaniritsa chabe chifukwa inali italephera kale kudzigulira malo ku mpikisano wa AFCON omwe uchitike m'dziko la Morocco chaka chammawa. Apa ndikuti Malawi yamaliza ndi mapointi anayi mu gulu L, pamene Burkina Faso yamaliza ndi mapointi 10. Senegal yomwe ikumane ndi timu ya Burundi lachiwiri lino ndi yomwe ili pamwamba pa gululi ndi mapointi 13, pamene Burundi ili pa nambala yachitatu ndi mapointi anayi. Matimu a Senegal ndi Burkina Faso ndomwe adzigulira malo ku mpikisano wa AFCON kuchokera mu gululi. Kupambana kwa timu ya Flames kwabwera pa nthawi yomwe bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno la FAM likusakasaka mphunzitsi okhazikika oti atsogolere timuyi litachotsa ntchito Patrick Mabedi mwezi watha. Pa masewero awiri omwe anapatsidwa, Pasua ndi omuthandizira ake Peter Mponda ndi Prishad Mwansa apambana masewero amodzi ndi kulepherananso amodzi. Kodi Pasua akukwanira kutengeratu ntchitoyi ngati mphunzitsi okhazikika? Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. President Chakwera wapempha alimi ku Kasungu kukonzekera bwino nyengo ya ulimi wa fodya pamene boma likulimbikitsa makampani kugula fodya wakuno ku Malawi. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa chimanga ku mabanja oposa 46,000 omwe akhudzidwa ndi njala m'madera akumidzi ku Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza masewero ake a mu mpikisano wa AFCON pogonjetsa Burkina Faso ndi zigoli zitatu kwa adu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.